He notado algo que pasa mucho en la República Dominicana, que es algo que hace daño, algo que molesta y no cuida vidas. Bueno, es esto. Sí, yo le voy a mostrar, mire. Dentro de todo lo que podemos ver aquí, miren, de 1 a 2 tienen espejos. De un 100%, el 95 no tiene los espejos. Vamos a hablar un poco de los espejos. Le hablo de los espejos en motores. Los espejos en motores yo entiendo que son muy importantes. Son demasiado importantes. ¿Por qué lo entiendo? Porque si los carros, los vehículos un poquito más grandes lo tienen, ¿por qué los motores no lo tienen? Entiendo que sí. Algo debería de pasar si cuestionan, si hay multas por casco, debería de haber multas por espejo para cuidar tu vida, para cuidar las vidas de los demás. El espejo es importante. Bueno, nosotros vamos a encontrar un amigo, ¿verdad? Vamos a ver lo que quiere decir este amigo, que quiere hablar de una situación similar a esta. Sí. Okay. Mi nombre es Brian, un ciudadano normal de la calle, de trabajo. El día de hoy vengo a reportar que la DGC está haciendo su trabajo, entendemos que quieren cuidar a la ciudadanía, entendemos que quieren realizar su implantación, entendemos, pero hay un fallo. El fallo es que están utilizando demasiado las leyes a su favor. ¿Cómo me explico? A mí me pusieron una multa, me trajeron aquí a la Cuava, la Independencia, por carro. ¿Cómo tú me vas a poner una multa a mí por carro? Y no obstante eso, tú te llevas mi motor y tú me vienes y me pones una multa por carro. Aquí uno está pasando trabajo porque el sistema no sirve. Entonces, ¿para qué tanta recaudación de dinero? Abinader, tú, ¿para qué tanta recaudación de dinero? ¿Qué tanto tú quieres recaudar? Porque entonces a los delincuentes, los amelos que lo miran, andan calibrando, lo miran, no hacen nada. Entonces tenemos que concientizar las personas que andan con todos sus documentos, si pueden evitar un retén, si pueden evitar una me, doblen en uno.